Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan teman-teman. Apa kabar teman-teman semua? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat. Dan bagi yang sakit, mari kita doakan semoga cepat sembuh. Amin ya rabbal alamin. Nah, di video kali ini saya akan berbagi tutorial cara mengganti kapasitor mesin cuci yang 2 tabung. Nah, jadi dalam satu kapasitor ini terdapat 2 kapasitor. Nah, ini kapasitor bawaan mesin cucinya nih. Jadi buat teman-teman yang untuk melakukan pergantian pada kapasitornya, jika mesin cuci teman-teman kapasitornya tidak bagus lagi, yang perlu teman-teman ingat, untuk warna kabel jangan sampai lupa mana untuk jalur kapasitor mesin cuci dan mana warna kabel jalur untuk kapasitor dinamo pengiring. Jadi jika teman-teman tidak paham tentang jalur-jalur kabel untuk kapasitor dinamo mesin cucinya, teman-teman sebelumnya pastikan di kapasitor ini masih tertulis jelas tulisan untuk warna kabel kapasitornya. Nah, ini 11 mikrofarad, yaitu red sama blue yang ini, dan 3 mikrofarad untuk warna kabel purple sama gray. Nah, untuk teman-teman ketahui lagi, untuk kapasitas mikro yang besar, yaitu untuk dinamo mesin cuci, sedangkan kapasitas mikro yang kecil untuk dinamo pengiring. Nah, sekali lagi saya terangkan, untuk kapasitas mikro yang bernilai besar, yaitu untuk dinamo mesin cuci, sedangkan kapasitas bernilai mikro rendah untuk dinamo pengiring. Jadi kesimpulannya, nilai mikro untuk dinamo mesin cuci lebih besar nilai mikro untuk dinamo pengiring. Oke, jika sudah, kita lakukan pemasangan pada kapasitornya. Jadi untuk kapasitor yang baru saya beli ini, untuk mengganti kapasitor mesin cuci ini yang warna merah 12 mikrofarad, berarti ini untuk dinamo mesin cuci. Sedangkan untuk mikrofarad 4 mikrofarad warna urit, berarti untuk dinamo pengiring. Oke, teman-teman harus ingat ya, untuk nilai mikro mesin cuci lebih besar daripada nilai mikro dinamo pengiring mesin cuci. Oke, itu kita sambung. Untuk kabel dari
mesin cucinya yang untuk dinamo mesin cucinya sendiri yaitu red sama blue, berarti red sama blue ya teman-teman. Kita hubungkan. Nah ini untuk warna kabel yang kita sambung bolak-balik juga tidak masalah ya. Oke, kita kasih selotipnya. Nah yang dua lagi purple sama grey atau abu-abu sama ungu ya teman-teman, itu kita sambungkan kabel yang dari kapasitornya berwarna putih. Nah jadi seperti itu ya teman-teman cara melakukan pemasangan kabel kapasitor mesin cuci 2 tabung. Nah, oke, itu kita masukkan dulu. Itu kita coba cek dulu. Oh ya sayang. Oh iya. Oh iya. Oh baju pesta. Besok mana ada pesta orang besok? Oke, jika sudah kita lakukan pengetesan dulu. Kita tes dulu mesin cucinya. Nah ini Bismillahirrahmanirrahim. Nah seperti ini ya teman-teman. Oke, kita coba matikan ya, terus kita coba ke pengeringnya. Nah ini hidup. Kita coba tes lagi.
lagi ya teman-teman. Nah ini matikan. Oke, itulah video kali ini, semoga bermanfaat buat teman-teman semua. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.